Ameerika Ühendriikide nimel töötab Iraak võimu konsolideerimise nimel ja arutleb selle üle, kui palju relvajõudu peaks alluma keskvalitsusele. Praegu on tähelepanu keskmes BMF ehk rahva mobilisatsioonijõud, mis on peamiselt šiitlik relvarühmituste võrgustik, millel on tugevad sidemed Iraaniga. Vestlusega on nüüd liitunud ka kurdi jõud. Kurdi juhid on võtnud väga kindla seisukoha. Nad ütlevad, et Peshmerga jõud ei ole relvarühmitused, vaid põhiseaduslikult tunnustatud piirkondlik jõud, mida ei saa võrrelda BMF-iga. Erbili jaoks ei oleks Peshmerga allutamine Bagdaadi juhtimisele lihtsalt sõjaline reform. See võiks ohustada Kurdistani piirkonna autonoomiat ennast. Et arutada seda teemat põhjalikumalt, on meiega liitunud Diliman Abdul Kader, American Friends of Kurdistan asutaja. Dilimani, miks peaks Peshmergaad kohtuma teisiti kui BMF-i? Kui Bagdad soovib, et kõik relvad oleksid riigi kontrolli all, siis miks peaks Peshmerga olema erand? Aitäh, et mind kutsusite. Peshmerga väed ei ole BMF ega Hashd al-Shabi. Seda peame kohe tunnistama. Peshmerga väed on eksisteerinud palju enne BMF-i. Neil on sügavad juured kurdi ajaloos. Nad on olnud vastupanu sümbol aastakümneid paljude Iraagi režiimide all, sealhulgas Saddam Husseini Baathi armee ajal. Ja nad on ametlikult tunnustatud alates 2005. aastast pärast eelmise Iraagi režiimi kukkumist, vastavalt Iraagi põhiseadusele. Peshmerga jõud kaitsevad kurdi rahvast koha peal. Võrreldes BMF-iga loodi nad hiljuti vastusena radikaalsele sunniitikule džihadistikule ISISele 2014 aastal. Ja nad saavad käske Iraanilt, neid rahastab, relvastab ja kaitseb Iraagi põhiseadus, kuid nad võtavad oma käsud vastu Teherani ajatollalt. Nii et ma arvan, et need kaks ei ole üldse samad ja minu arvates on see vestlus katse nõrgendada Kurdistani regionaalvalitsust ja põhjas asuvat autonoomset piirkonda. Kas on märke, et uus Iraagi peaminister soovib nõrgemat Kurdistani? Ma mõtlen, mis tegelikult juhtuks koha peal, kui Bagdad üritaks sundida Peshmergat föderaalsesse juhtimisstruktuuri. No, nad tunnevad end julgustatuna peamiselt selle tõttu, mida nad hiljuti Süürias nägid. Süüria demokraatlike jõudude, kurdide juhitud Süüria demokraatlike jõudude laiali saatmise ja integreerimise katsega Kirde-Süürias. Ja seda juhtis USA suursaadik Türgis ning praegune erisaadik Süürias ja Iraagis Tom Barrett. Nii et ma arvan, et nad tunnevad, et Süüria töötab selle nimel, et tuua kõik erinevad fraktsioonid Damaskuse võimu alla ja nad püüavad sama asja korrata. Ja ma arvan, et pärast Tom Barretti hiljutist määramist erisaadikuks Iraaki tunnevad nad end palju julgemalt, et nad suudavad seda teha. Aga ma arvan, et Peshmergad ei lase oma piirkonda nõrgestada ega laiali lammutada. Aga see paneb muidugi ka kurdidele endile palju survet. Kuid jällegi, me peame olema realistlikud, me peame vestluses ausad olema. Need on radikaalsed jõud, mis koosnevad enam kui 60 erinevast relvastatud rühmitusest. Ja mõned neist rühmitustest kontrollivad ka territooriumi ning nad ei allu Bagdadile. Seega lihtsalt selle nimetamine Iraagi armeesse integreerimiseks ei ole tegelik arutelu. Nad tuleks relvitustada ja laiali saata. Kas Washingtonis toimub mingit lobitööd või kas Kurdistani ja Ameerika sõbrad teevad midagi, et esitada oma seisukohti uuele eriesindajale Tom Barrettile, et tagada Kurdistani piirkonna autonoomia säilimine? Absoluutselt. Kurdistani ja Ameerika sõpradega jätkame tööd USA ja kurdi suhete tugevdamise nimel ning see hõlmab ka autonoomse Kurdistani piirkondliku valitsuse ja kogu piirkonna tugevdamist. Ja osa meie tööst on tegelikult olnud surve avaldamine Kurdistani piirkonnale, et nad jätkaksid oma Peshmerga jõudude ühendamise teed. Et Iraagi valitsus, nagu see praegune, või erisaadik Iraaki, nagu Tom Barrett, ei püüaks Kurdistani piirkonda nõrgestada ega sinna sekkuda. Ja iga võimalusega, mis neil avaneb. Nii et kindlasti arvan ma, et ka kongress pöörab sellele tähelepanu. Ja ma arvan, et seda tasub lisada, et kongress ei luba seda. Kurdidel on kongressis palju sõpru, isegi president Trump mainis seda hiljuti. Nii et ma arvan, et see sõltub kurdidest endist. Kui te tahate nõrgeneda, siis jätkake lõhestatuna põhjas ja ärge ühendage oma Peshmergat. Kui te tahate tugevneda ja kui te tahate, et küsimus Peshmerga integreerimisest Iraagi armeesse oleks päevakorrast maas, siis ma arvan, et te peaksite oma Peshmerga jõud ühendama.
Oletame, et Peshmerga jõud on ühendatud. Kuidas nad siis teist poolt näevad?